Pamiarsa, sajeroning tatanan kehidupan normal baru, DTW pacang kamungkah antuk maundagan. DTW taler kawatesin nganutin pawaras saking gugus tugas COVID-19 Provinsi Bali. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali I Putu Astawa maosang, DTW pacang kabungkah antuk bertahap miwah terbatas sajeroning nambakin klaster COVID-19 sane anyar. Wewidangan pariwisata kakepah dados zona hijau, zona kuning, miwah zona merah COVID-19. Putu Astawa nlatarang anutin pawarah saking gugus tugas COVID-19 Provinsi Bali, DTW ring zona hijau miwah zona kuning kabungkah antuk maundagan. Tiosan punika, zona merah mangda urati antuk utsaha nambakin panglahlah COVID-19. Ngenenin indik kawijakan saking gubernur, ring pamargin normal baru DTW kabungkah antuk selektif terbatas miwah bertahap. Puniki anutin akehnyane panglahlah COVID-19 saha muatang panyarengan gugus tugas COVID-19 kabupaten kota. Dane mastikayang, yadiastun sektor pariwisata sampun kabungkah majeng krama lokal, nanging ring tatanan kehidupan era baru, Gubernur Bali dahat nyelehin becik mangda second wave utawi panglahlah virus gelombang kaping kalih nenten kapanggih. Pemerintah taler nyarengang samian krama antuk sinarengan nyaga tur nincapang pamargin protokol tatanan kehidupan era baru antuk disiplin miwah tertib. Daweg kamargiangnyane tatanan kehidupan new normal ring 9 Juline lintang, kunjungan lokal kakantenang nincap ring makudang-kudang DTW sane sampun madue sertifikat protokol tatanan kehidupan era baru. Nanging pangrauh saking wisatawan mancanegara durung wenten wantah sane rauhipun sane sampun jenek ring Bali. Wirnaya Bisnis Bali.